Mae Tai Canolbarth Cymru wedi datblygu gwasanaeth ar-lein Fy Nghyfrif i breselwyr gael mynediad uniongyrchol i wybodaeth am eu cyfrifio'n rent, gwaith trwsio, cyfarthrebu, manylion cysyllt a dewisiadau. Mae Fy Nghyfrif yn seiliedig ar y rhyngrwyd ac mae ar gael ar unrhyw ddyfais, tebyg i gyfrifiadur, tabled neu ffôn symudol 24 y dydd. Mae'n hawdd i cofrestru. Ewch i myaccount.mid-wales.ha.co.uk. Mae Fy Nghyfrif yn cynnwys amrywiaeth o wybodaeth a gwasanaethau ar flaen eich bysedd yn cynnwys manylion eich cyfrif sy'n rhoi crynodeb o'ch tenantiaeth, dadansoddiadio gostiau a'r pobl sy'n byw yn eich cartref. Datganiad fanwl o'ch cyfrif rent ar dewis i argraffu copi. A dolan i wefan taliadau rhyngrwyd all-pay i dalu rent a chostiau eraill. Drwy gofrestru ar gyfer Fy Nghyfrif, gallwch hefyd weld a gwneud cais am waith trwsio a chadw golwg ar beth sy'n digwydd. Gallwch hefyd ddiweddaru eich manylion cysyllt a dewisiadau, ac mae opsiwn i newid cyfrinau'r eich cyfrif a gweld rhestr o cysylliadau rydych wedi wneud gyda ni, neu wneud ymholiad. Yn ogystal â hyn, mae gan Fy Nghyfrif adnodd sgwrs fyw gyda'n cynghorwyr gwasanaethau cwsmeriaid. Mae'n gyflym ac yn rwydd i gofrestru, y cyfan rydych angen yw 3 darn o wybodaeth. Eich cyfeirniad tenantiaeth sydd ar gael ar eich cyfriflen rent neu llythyrau eraill afonwyd atoch chi, neu cysylltwch â ni i ofyn amdano. Eich cyfenw, eich dyddiad genni. Wedyn, bydd angen i chi rhoi enw defnyddiwr, cyfeiriad e-bost a cyfrinair. Unwaith y byddwch wedi cofrestru, byddwch yn derbyn neges e-bost yn dweud sut i dechrau defnyddio eich cyfrif ac yn cadarnhau eich manylion cofnodi. Unwaith y byddwch wedi dechrau ei defnyddio, gallwch wedyn fwynhau holl fanteision defnyddio Fy Nghyfrif. Peidiwch oedi, cofrestrwch gyda Fy Nghyfrif, popeth rydych ei angen mewn un lle 24 ar 20 y dydd.